ni Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. I bas berngi enda pe bagi biasana setiap wari Rabu, siterusken ka guna erbahan PJJ-ta. Yakin kami, alu khusus si metedeh, si ikuti enda, janah kerina kita ersikap i bas rumahta sekalak-sekalak. Mari dagena perpulungen ni Tuhan, ras lebe kita ertoto, guna banci sibegiken Kata Dibata si jadi renungen PJJ-ta. Mari ras kita ertoto. La erngadi-ngadi Tuhan kami ngataken bujur man baNdu. Kam kap si engkelengi kami, Kam ulu kegeluhen kami, ulu gegeh kami. Kam erbahanca Bapa, maka banci kami ngenanami kiniulin bas geluh enda. Metedeh ate kami Kam, Tuhan Dibata. I bas Kam kami megegeh, i bas Kam idatken kami kesenangen. Perlu kal kami nandangi Kam. Berngi enda pe icidahken kami ate kami metedeh nandangi Tuhan, alu ngikuti PJJ kami. Aminna pe i bas jabu kami denga sekalak-sekalak, tapi tetap ate kami metedeh nandangi Tuhan. Demi kami kerina alu KesahNdu si Badia i bas ngikuti PJJ enda. Bereken Tuhanlah kami kerina banci ngangkai kataNdu. Sitik nari ipeseh kemahenNdu. Ajari Kam kemahenNdu bereken kepentaren. Erkuasa Kam i bas kami kerinana. Gelah kataNdu sitik nari iberitaken man kami. Banci idalanken kami i bas kegeluhen si tep-tep wari. Bujur Tuhan Dibata, I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, Kata Dibata, si jadi bahan PJJ-ta i bas berngi enda, ibuat i bas Masmur 42. Ayat 1 ku ayat 6, seh ku ayat 6. Nina Kata Dibata bagenda, Pertoton i taneh pembuangen. Ende-enden anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh. Ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu? Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin DibatanduI. Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Seh jenda perpulungen ni Tuhan, teks Kata Dibata si jadi bahan PJJ-ta. Syalom man banta perpulungen. Salam ate metedeh. Ketedehen ate rehna i bas pusuh, ma bage? E soal perasaan nina kin anak si nguda. Kuakap kerina kita pernah nge ngejapken ate metedeh. Engkai maka turah ateta metedeh? Erkiteken si itedehi kita e ernanam bas geluhta, mereken efek si positif nina kin, si erbahanca ukurta meriah, si erbahanca ukurta damai, ntah pe si ngasup mereken ukurta senang, si banci mereken ketenangen man banta. Lang adi si erbahanca kita mbiar, si erbahanca kita gugup, ntah si erbahanca ateta ndele, kuakap labo ateta metedeh me kin. Banci jadi e erbahanca la padah gia jumpa ateta. Pemasmur ertedeh ate nandangi Dibata, desken belkih nandangi lau maler. Belkih, e me sada rubia-rubia kerangen, si usur jadi sasaren predator i kerangen. Predator ntah pe pemangsa, pembunuh i bas kerangen ah. Sieteh maka belkih enda, adi iayak-ayak musuhna ia, ntah iayak-ayak pemangsa ia, ia kiam ku lau maler. Mis ia ku je, janah seh i je me ia cebuni, seh i je mis ka ia minem. Kenca ia minem e tambah mis gegehna. Mis tuhu-tuhu lit gegeh si mbaru man bana. E maka, belkih seh kal perluna lau si maler. La ia banci nggeluh adi la lit lau si maler. Lau si maler e adalah penopang hidupnya. Bage me penggejapen pemasmur nandangi Dibata, bagi belkih ndai nandangi lau. Belkih e sangat membutuhken lau untuk memberikan kekuatan man bana. Pemasmur ngataken maka metedeh atena Dibata desken belkih nandangi lau maler, lau malem si maler. Dibata e ulu gegeh man bana. Ia la banci ndauh i bas Dibata nari. Ya, tupung ia ndauh bas Tuhan nari, erbahanca ia kote. Paksa kata Dibata enda itulis, pemasmur sangana i pembuangen. E maka, la ia banci ku rumah Tuhan. Iingetna paksa ia lawes ku rumah Tuhan janah mabai perpulungen ku je, meriah kal tuhu-tuhu. I bas ia la banci ku rumah Tuhan ndai, erbahanca ia la megegeh, janah tedeh kal atena mulihken gelah banci ku rumah Tuhan, gelah banci ia muji nembah Tuhan. Jadi gegeh man pemasmur kerina persadan ketika ia nembah Tuhan. Persadan ras Dibata e erbahanca ia megegeh. Ingetna si ndai kerina. E maka, i bas ketedehen ate e, ia tuhu-tuhu ngarapken banci mulihken guna ersembah man Tuhan. Ia teridah kote, musuh-musuhna pe ngidahsa maka ia genduari kote. Ndauh pemasmur enda i bas Tuhan nari, erbahanca ia kote. Erbahanca turah kendelen ate man bana. La akapna damai geluhna ketika ia ndauh bas Tuhan nari. Getem pusuhku nina, adi kuinget paksa si enggo lepas. Paksa langa pemasmur enda ras bangsana ibaba ke pembuangen, ia banci rende-rende muji Tuhan, ersurak-surak ras-ras muji Tuhan. Tapi paksa ia enggo i pembuangen, si lanai banci ilakokenna, e maka metedeh kal atena. Kenca lanai ia muji Tuhan, lanai lit semangatna. Enggo tuhu-tuhu lanai lit keriahen si mbages i bas pusuhna. Tapi pemasmur mulihi mpegegehi dirina, nina, "Ku Dibata saja aku erpengarapen." Tuhu ndele kal atena ndauh i bas adep-adepen Tuhan nari, tapi tetap iarapkenna man Dibata ia ernalem. gelah banci ia tetap isampati. Iidah pemasmur i je aminna pe ia ndauh i rumah Tuhan nari, tapi adi ngarap ia man Tuhan, lit ka nge gegehna, tetap ia ikelini ras isampati Dibata. Perpulungen ni Tuhan, kegeluhenta manusia memang dem bas kebiaren, lit ancamen, bahkan ngalaken perubahan-perubahan bas geluh enda. Apalagi akapndu paksa genduari, tambah kebiarenta. Bas litna Covid-19 enda, gelgel mungkin kita mbiar la man me kin. Mbiar kita sakit, atau kebiaren-kebiaren si debanna, mbiar deba orang tua mbiar la sekolah anakna, atau mbiar la bias biaya sekolah anak, atau mbiar ka orang tua la erdahin-erdahin anak e, atau anak si nguda pe banci ka nge mbiar. Ketika enggo idahna umurna mulai dewasa banci ka nge mbiar. Tah la ka kari aku jumpa ras jodohku e, atena. Melala kebiaren. Genduari itambahi alu litna Covid-19. Mbiar kita kena Covid me kin. Ikataken maka adi kena Covid, mis kita iisolasi, i rumah sakit ah pe la banci ingani. Sibayangken saja pe mbiar kita, sekalak kita rumah sakit ah. Kade-kadeta keluargata la banci reh guna ngenen kita. Maka corona e erbahanca tuhu-tuhu kita merasa terancam i bas kegeluhenta. Bage pe kita harus menghadapi perubahan-perubahan erkiteken litna corona. Adi gelgel ku ja ateta, la perlu kita mbiar. Uga teremna pe jelma labo kita mbiar. Malahan la nterem jelma kang kita mbiar adi gelgel. Genduari nterem jelma jadi kebiaren banta. Ya, terdeges kalak kita sitik bas jelma si nterem e, la kakakndu si tandai. Ai iya, mis kita reh biarna pe. Tempa-tempa kuidah sesama kita adi la sitandan, maksudku sesama manusia nge. Adi la kita sitandan, enggo kita saling mbiar. Tempa-tempa bagi ngidah sesuatu yang menakutkan. Padahal manusia sesama manusia me kin. Emban litna virus corona ndai. Ngalaken perubahan-perubahan enda kita harus megegeh, kita harus pentar. Gundari e, ku ja kita lawes, ya. Saat-saat genduari ngalaken situasi geluh enda, melala jelma mengalami depresi. Baik diberu memang, ya, lebih banyak diberu si mengalami depresi erkiteken Covid-19. E maka seh kal kita perluna sada ingan si banci mulihi menyegarken kita, desken lau ingan si banci merilekskan sarapta. Adi belkih ndai bage ia iayak-ayak kebiaren, lawes ia mis ku lau maler, minem ia bas lau maler e, kembali rileks perasanna. Kembali ia tenang, datna gegeh guna banci terus ndalanken kegeluhenna. Kuakap genduari melala kalak tuhu-tuhu ertedeh ate, ma bage? Ertedeh ate gelah banci mulihi kegeluhenna, rileks, mengalami ketenangen. Ku ja nge ndia kita i bas paksa kita mengalami ketakutan, mengalami tekanan dalam hidup, atau mengalami keberatan-keberatan. Ya. Adi bas sekitarta, deba kalak ndarami ketenangen lawes ku kafe, rendai-rendai je, rileks akapna kentisik me kin. Adi mulih ka ia, enggo ka me mulihi ingetna si ndai, kai kin si jadi kebiarenna ndai. Janah lit ka deba, lawes ka ia minem. Memang sanga minem ndai lupa ia, tapi kari mulihken ka nge. Lang pe adi minem kita, mai nambahi si nanggel nge, mabuk umpamana, ntah lit ka kalak make narkoba, enggo reh cedana kulenda. Pikiren tempa tenang, tapi situhuna e nambahi si nanggel nge. Mencari ketenangan di dalam dunia dengan cara dunia sebenarnya itu bukan menjawab permasalahan kita. Adi bas sekitarta e lit istilah pegadaian me kin, menjawab masalah tanpa membuat masalah nina di pegadaian. Kuja kita gelah terjawab masalahta tanpa ada menambah masalah, situhu-tuhuna kal kuja kita. Adi ku kafe ndai enggo iterangken kami. Adi make narkoba, adi minem atau mencari hiburan-hiburan yang sementara, benarkah persoalen kelatihen nggeluh, persoalen beban hidup sudah terjawab? Perpulungen ni Tuhan. Tuhan Yesus ngataken, "Ia ulu lau kegeluhen. Kalak si minem lau i bas Ia nari lanai ia muas." Jelma mengalami rasa muas erkiteken la lit i bas pusuhna damai. Ya. Pertendin si minem i bas Tuhan Yesus nari akan ngenanami kepuasen. La ia perlu hiburen-hiburen si sifatna sementara. Sebab si erbahanca kita megegeh adalah pusuhta. Adi pusuhta benar-benar memiliki pengharapan, memiliki keyakinan, pasti kita megegeh. Kalak si meteh Tuhan Yesus ulu kegeluhen, metedeh ia nembah Tuhan. Jadi kebutuhen man bana reh ku PJJ. Jadi kebutuhen man bana reh ku gereja. Jadi kebutuhen man bana persekutuan e. Sebab i je ia disegarkan kembali. I je ia ndatken gegeh. Bicara HP ndai, adi enggo mulai lowbat nina kin, me harus icasken. Kita pe adi enggo mulai lowbat, merasa tidak kuat, merasa berkurang sukacita, merasa berkurang pengharapan, lanai siakap meriah, bagi kuan-kuan kalak Karo, enggo seberayan kita bas jelma si nterem e, ntah enggo seberayan kita Moria umpamana, samping Mamre pe enggo melungun akapna, padahal Mamre nai sampingna akapna ia sekalak. Melala jelma mengalami perasaan sendiri erkiteken COVID-19, merasa jauh dari orang lain. Enggo lowbat baterena, sudah berkurang baterainya. Enggo mulai ia renggang ras Tuhan e. E maka enggo lanai ia erpengarapen. E maka perlu kita icas bagi batere ndai. Adi batere kurang, baterena harus icasken, gelah ndat ia i bas listrik nari. Adi kita, adi enggo gejapndu lanai akapndu meriah, padahal la kurang pangan, padahal lit je teman ngerana, ai kita harus icasken, mulihi tedehlah man Tuhan. Tuhan adalah pribadi yang paling kita perlukan. Adi ndauh ras Ia, mis kita kote, kita lemah. Sebab Ia adalah ulu kegeluhen, air kehidupan si perluken kita. Perpulungen ni Tuhan, Paulus, i bas penjara pe ia, sekalak ia, ngasup ia rende. La ia lobet-lobet, ban rende ndai. Metedeh atena rusur Tuhan e. Mungkin berat sekali pergumulan Paulus bas penjara. Tapi bage ia rende, dia disegarkan kembali. Bagem pemasmur e ngidahsa. Maka perlu kal ia Tuhan. Tuhan adalah menjadi kebutuhan yang utama bagi kita. Gereja harus tuhu-tuhu banci tetap ngelai perpulungen alu mehuli, gelah gereja jadi ingan si itedehi. Ya. Ndai pe ikataken kami, Biasa si kita tedehi adalah hal-hal sesuatu yang membuat kita nyaman, membuat kita damai dan tenang. En si tedehi kita, adi erbanca ukurta gulut, lau ateta metedeh. Maka i bas si gereja, kerina kita, gereja pribadi, gereja secara organisasi, harus rukur guna melayani dengan lebih baik, supaya gereja itu tempat damai, si ngasup mereken kemalemen ate man perpulungen. Sebab kita adalah perpanjangan tan Kristus. Labo ikataken kami gereja itu harus memenuhi segala keinginan perpulungen. Tapi gereja harus belajar apa yang menjadi kebutuhan perpulungen e, apa yang menjadi kebutuhan jemaat. Jemaat tidak hanya memerlukan khotbah-khotbah kita, tetapi dia memerlukan sentuhan tangan kita. Pelayanan si langsung tergejap, nandangi perpulungen si sakit umpamana. Labo harus erkhotbah kita, si begiken ia ngerana, si totoken ia, si dahi ia, si sentuh ia. Ya, genduari musim corona me kin, adina la pe si sentuh lo dalih lah si tatap. Sinen ia, asa bancina make masker ka kita. Harus ya, labo asa bancina, harus kita make masker. Bage pe, adi la megegeh ekonomina, uga kita banci sisampat-sampaten. Ya, mari siban CU modifikasi ninta. Lit min kinirsadanta kerinana. Ras-ras perlu kal kita bekerja sama gelah gereja e jadi ingan si tuhu-tuhu itedehi kita. Perpulungen si lit permata langa ka dat je dahin, uga ka si enggo erdahin, nampati, asa bancina saling mperdiateken bas gereja e. Alu bage kerina kita ertedeh ate. Genduari, kuakap metedeh kal ateta gereja me kin. Tapi mbiar ka ngaku, si gelgel metedeh tetap metedeh. Si la metedeh lalap ka nge enda lang, e ka nge kebiarenku. Tapi akap kami, kita la banci nggeluh adi la ras Tuhan e. La kita memiliki kegeluhen si megegeh bas doni enda ras kegeluhen si pagin. Tuhan ngenca ngasup si tuhu-tuhu mereken kegeluhen man banta. E maka, perpulungen ni Tuhan, tedeh ateku Kam, o Dibata, ninta. Tentu erkiteken si gejap Ia adalah penampatta. Ia adalah ulu kegeluhen. Adi ndauh ras Ia, bene kita. Katawari pe metedeh ateta man Tuhan, sebab Ia Bapa si nggit nampati kita, Bapa si setia megiken kerina pingko-pingkota. Adi reh kita ku Ia, la pernah Ia mengecewaken kita. Adi reh kita, tetap kita ipegegehina. Kai pe pergumulenta i bas masa COVID-19 enda, si utamana kal tentu tedeh ateta Tuhan. Sebab i bas Tuhan lit gegeh, lit kesenangen. Ola ingan-ingan si labo mereken kepastian si dahi. La ku manusia kita ertedeh ate dalam arti untuk mengatasi persoalenta, tapi ku Tuhan. Mari dagena sijadiken Dibata e kebutuhan utama, penyembahen-penyembahen man baNa, baik arah PJJ kebaktian Minggu, merupaken kebutuhenta, tidak lagi harus didorong ataupun diajak, tapi turah bas kesadaran erkiteken adi sirang ras Tuhan bene, tanpa air hidup, kita akan mengalami kekeringan, ras pada akhirnya akan mengalami kematian. Bage perpulungen ni Tuhan, aminna pe i bas jabuta denga kita er-PJJ, enda pe ncidahken sada bagin tedeh ateta Dibata e. E maka tek kami Dibata masu-masu kita bas setiap kali kita jumpa ras Ia. Tetaplah semangat, tetaplah ertedeh ate man Dibata. Idahndu nge maka megegeh kam, megegeh aku, adi Dibata ateta tedeh. Bujur, Tuhan si masu-masu kita bas megiken kataNa, mari ras kita ertoto. Pegegehi kami, Tuhan, taulai alu KesahNdu si Badia, gelah kataNdu enda banci iinget kami, idalanken kami i bas geluh kami. Igejap kami, o Dibata, Kam ngenca penampat si tuhu-tuhu, Dibata si erkuasa, si nggeluh, si mereken kegeluhen ras kemalemen ate man kami. I bas Tuhan datken kami kesenangen. E maka sampatindulah kerina perpulungenndu teguh alu KesahNdu si Badia. Gelah man baNdu ate kami tedeh e, Tuhan si utamana. Labo ku doni enda. Bereken kami keriahen kemalemen ate. I bas Tuhan kami kerinana tetap megegeh. Pasu-pasu kami, Bapa, maka ola kami tergoda guna nadingken keleng ateNdu, guna nirangken diri kami i bas keleng ateNdu e nari. Tapi tetaplah kami setia, igejapi kamilah, maka Kam seh kal kami perluna. Pasu-pasu kerina perpulungenndu, kawali bas virus korona nari, berekenlah maka kami manusia banci ndatken tambar ntah pe vaksin virus korona. Lit pengarapen kami, Tuhan akan memulihkan keadaan kami. Pasu-pasu gerejandu GBKP Runggun Duri, gelah tetap megegeh, erkecukupen, ngasup melayani alu setia. Sampati kerina serayanndu i belang-belang GBKP i bas ngelai perpulungen, gelah banci nehken pelayanen alu pentar, alu erkeleng ate. Tuhan nampati kerina perpulungen i bas kerina keadaan kami, Kam mereken dalan pulah man kami. Bujur Tuhan Dibata, pasu-pasu kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto. Amin.